Биыл елордаға 20 жыл. Айтулы мерекені тойлауды жамбылдық жұрт бастап кеткелі қашан. Бүгінде аймақтың белсенді жастары Керей мен Жәнібек ескерткіштерінің алдында музыкалық қойылым қойды. Астананы жаңа жасымен құттықтауға атсалысқан жастардың дені елордамен түйдей құрдас. 20 жастағы жамбылдық студенттер мерекелік шара өткізіп, Астанаға тарту жасағыса келген. Би қойылымына Жамбыл политехникалық колледжінен барлығы 150 студент жұмылдырылыпты. Олар Астана туралы әсем әнге қойылған әуенмен 20 деген жазуды әсерлетіп көрсете білді. 1998 жылы 10 маусымда әлем картасында пайда болған Қазақ елінің тәуелсіздігінің нышаны әсем қаламыз Астананың биыл 20 жылдық аталып отыр. Осы 20 жылдыққа орай жастар саясатымен бірге отырып Жамбыл политехникалық жоғары колледжінің атынан 150 студенттің қатысуымен Астананың 20 жылдығына флешмоб биленіп отыр.